ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯩꯁꯥꯝꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯗ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯀꯧꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯒꯤ ꯁꯥꯗ ꯂꯥꯟꯗ ꯍꯩꯊꯣꯏ ꯁꯤꯡꯊꯣꯏꯔꯕꯤ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨ ꯀꯧꯕꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ, "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯤ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯁꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯥꯟꯗꯥꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯈꯔꯅ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯔꯤ? ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯃꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯊꯛꯇ ꯂꯥꯟꯗꯥꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯕ?" ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯂꯨꯈꯣꯏꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯅ ꯁꯥꯎꯕ ꯎꯔꯒ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯑꯈꯥꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯃ ꯅꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯗꯨ ꯎꯠꯊꯣꯛꯇꯕꯤꯗ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯅ, "ꯐꯔꯦ ꯑꯉꯝꯕ, ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯅ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯇꯨꯝꯅ ꯍꯥꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣ." ꯂꯨꯈꯣꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯐꯪꯂꯕꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯤ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯃꯤꯁꯦꯟ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯥꯛꯇꯅ ꯍꯥꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯤ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯗꯤ ꯀꯟꯅ ꯅꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯕ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯂꯧꯔꯛꯄꯅꯤ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯆꯍꯤ 5ꯇ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯤ ꯂꯩꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯅ, "ꯏꯃꯥ, ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧꯁꯤꯕꯣ? ꯏꯃꯥ!" ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯆꯤꯡꯗꯨ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯤ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯈꯨꯔꯨ-ꯈꯨꯗ ꯀꯨꯜꯍꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯅ, "ꯏꯃꯥ! ꯏꯃꯥ!" ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯅ, "ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯆꯤꯡ, ꯅꯪ ꯃꯐꯝꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ꯫ ꯆꯠꯂꯣ, ꯅꯪ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ." "ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯏꯃꯥ. ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯣꯏ ꯏꯃꯥ." "ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯆꯤꯡ, ꯅꯪ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯅꯪ ꯌꯥꯎ. ꯆꯠꯂꯣ, ꯅꯪ ꯆꯠꯂꯣ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯤ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯤ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯒꯤ ꯃꯉꯛꯁꯝ ꯃꯄꯥꯗꯨꯗ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯃꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯂꯩꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯅ, "ꯏꯃꯥ!" ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯈꯪꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯈꯪꯐꯥ ꯐꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯏꯃꯥ! ꯏꯃꯥ! ꯑꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ! ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ! ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ!" ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ, "ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ, ꯅꯍꯥꯛꯁꯨ ꯀꯨꯏꯔꯔꯣꯏ ꯅꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯀꯗꯕ. ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯒꯅꯨ." ꯂꯩꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ ꯂꯨꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯨꯈꯣꯏꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯍꯩ ꯂꯟꯃꯤꯁꯥ, ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯁꯨ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯊꯥꯕꯤꯈ꯭ꯔꯣ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯗꯨ ꯁꯒꯣꯜ ꯌꯥꯡꯅ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯂꯩꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯉꯛꯁꯝ ꯃꯄꯥꯗ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯍꯥꯏꯊꯒꯦ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯅ, "ꯉꯥꯏꯈꯣ, ꯊꯥꯡꯗꯨ ꯊꯝꯃꯣ." ꯂꯥꯟꯃꯤꯗꯨ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯊꯥꯗꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ, "ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯁꯥꯟꯅꯐꯝ ꯅꯠꯇꯦ." "ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ, ꯑꯩ ꯃꯗꯨ ꯈꯪꯏ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯔꯁꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯂꯩꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯦ ꯑꯩꯒ ꯍꯩꯅ ꯁꯤꯡꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ. ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯥꯠꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯅꯤ." ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯂꯨꯈꯣꯏꯗꯨ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯣꯏꯗꯧ ꯊꯤꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯩꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯅꯤꯡꯆꯤꯡ ꯀꯧꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯣꯏ ꯊꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯣꯡꯀꯥꯞ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯨꯀꯨꯝ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯅ, "ꯂꯩꯆꯤꯡ, ꯁꯤ ꯑꯆꯥ ꯑꯊꯛ ꯈꯔꯁꯦ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯨ. ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯁꯥꯡ ꯆꯠꯄꯗ ꯆꯥꯅꯕ. ꯑꯩ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯌꯥꯅꯕꯁꯨ ꯉꯥꯡꯅꯒꯦ." "ꯏꯕꯨꯡ, ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯃꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯧꯁꯤꯟꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯅꯦ? ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯨꯔꯅꯨ. ꯑꯩ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯤꯡꯂꯒꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ ꯇꯅꯧꯔꯕꯤ ꯈꯣꯡꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯡꯆꯤꯡ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯗꯨ ꯂꯩꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫
Asumna matam khara hokri mazaibungu chinglembana chahi kudingi laijinglembigi mafamda manai masen thaduna khudol kaya tamlami adubu laijinglembina khudol singdu amata lau haiba yaramde thembungna mazaibungu na chahi kudingi laijinglembida khudol tamliba sibu kari kanarige laijinglembina amata phawba hanna yingbide tawribu sibu tanbu tantra thembung nangna khangba nate Farasu Patrasu Mahakto, I loinabi oigadoribani, adunani, aina kudol tamlibdo. Ado, ining tongnadi, laizing lebina, mazaibungi loinabi oibado, yade haina tap. Pabungna yaba yadaba, aigidi, laizing lebina tana, kanagasu luhongla. Asi haiduna mazaibungo chinglembadu, laizing lembida pinaba haiduna, kudol kara khalli. Manai thembung sukhangi mazaibungo chinglembasi lepkiba amadagi hungande aduna makoina phana themlebasu laijinglembi wakal kawhanba ngamloi haiba asumna matam khara hokre nongmagi nimitta mazaibungo chinglembadu magi chanajaw mataw thoibagi da chatlammi chinglembana ito nahakna laijinglembi da po thakibada aigi sisu khara yawko mazaibungo nanaina thawbudi thakige aduda laijinglembi lawdradi ai upai lekti Thoibasi, laijinglembigi mama piyainugi, achanba sebokni, aduna, laijinglembina, mazaibungu chinglembadagi, thoibadabu hena lumla lawi. Maram aduna, thoibana thakiba khudol pumbadi, laijinglembina lausilami, maram adunani, mazaibungu chinglembana, thoibagi manakta laklibasi. Chinglembana, aina pibani hairuna, nangna pibani dum haiko, aduradi, masto ina laukini. Asi haiduna mazaibungu chinglembaga mataw thoibagadu atopa wari kaya masu sanarami asumna asum haukibana mazaibungu chinglembana chahi kunni thoi haireklami aduga laijinglembina chahi kun haireklami chinglembana laijin nahakpu karam lelibge aina nangbu uraktribase chahi 10 mapung pharakle hujikti nangsu yamna honglammani thembungna mazaibungu kari khalino kashu kande sida laklibabu kari leire ining thongna mazaibungo bu lao haina hairei mazaibungo chinglemba mapabungna kaure tabada mapabungi manakta thuna satkirami mazaibungo chinglemba mapabung ningthauda khuram jarami babu nasabu kaubibabu kari aruba leirage ipagi chinglemba aikhoigi lebaki awang thangmo ngamkhaida leiba madugi khuldo thangnaba lebakna landarakpa yana leire haiba pau phangle aduna nahak mafamduda thuna khongsanaba taw phagani babu nasa khongsanaba tawjarage asi hairamlaga mazaibungo chinglembadu mapabungbu khurumlamlaga awang thangmam ngamkhaida leiba khuldu tamna chanaba loisilami mazaibungo chinglembana loisilibadu manai thembungsu mateng pangsilami thembungna mazaibungo handaki khongchasi araiba natte haiba khanglaba maktada mazaibungona asuk thawa yaribsibu karigino thembu nangna khangba nate aina suk thawa yaribase adegi nate handaki lanfam sida mai paktabadi laijinglembi bu laruba yanaba pabungda hainage khanbagini laijing da haragale asi haiduna makoi anidu lanmi kayaga loinana awang thangbu ngamkhaida leiba khuladu tamna khongsalami nakal amaromdana thoibana laijinglembina mazaibungu chinglembana awang thangmu ngamkhaida leiba khuldu tamna chatkibadu pau pirami kari mazaibungu chinglembabu awang thangmu ngamkhaida leiba khulduda lakani haiba laijinglembina leiriba maningsing hariba ching aduga mazaibungu chinglembana chatliba mafam aduga yamna naknarami laijinglembisu mahakna masak lotuna semgatliba lanmi mayamdu puduna awang thangmu ngamkhaida leiba khuldu tamna chatlami tamphana Luchingbi, aikhoina awang thangmu ngamkhaida leiba khuldu tamna chatlibabu kari aruba leige lalai adugini asumna laijinglembigi aronba lanmi singdu konumgi lanmi sing yawraktringaida awang thangmu ngamkhaida leiba khuldu yawrami aduga langi poram yatlami matang aduda laijinglembidu isamsamba nupi amagi phijose chaduna khul adugi akoibadu koina chatun yengthoklami ichi gi khawta hauri laijinglembina haima aidi khangautre ibunga nangdi kari min kawi athoi kawi je athoi si nangna saning ba kaino leiraga chawko
Asi haiduna Laijinglenbina magi sengkhaudagi senyek ama pirami. Angangdusu Laijinglenbina piriba senyektu lausilami. Laijinglenbi angang adugi mamaida sikpiramlaga mamai laithokduna kul adugi akoibadu koina amuk chatlami. Nakalamaromdana matamsida mazaibungo chinglembu hoisu kuldi yogadaba khara watlingaida leiba umang adu yosilaklami. Thembungna mazaibungo masidi akhuna kuldi yobada thengdobu male. Aduna mithungsang amada leibana phadau male. Nakhoi mayam mithungsang adu lehoro aidi ngasi kuldu yodaba yade. Mazaibungo su akhoi puna leibana phatabro. Thembung ai hana kuldu yoraga kuldugi maramda hana yengsilamki. Asi haiduna mazaibungo chinglembadu lami mayamna thanamlaga kuldu tamna sagon tharoga chatkirami. Mazaibungo chinglembana kuldu yobaga leiba yaba mafam chaba ama yenglami. Mazaibungo chinglemba mafam chaba ma leirabada mafam aduda mapot masai thamlaga kuldugi akoibadu koina chatuna koyeng yenglami. Kulsiri yengbadi yamni ingna sikna leiba male. Maram masina oirambasu yai thangnab leibakna kulasibu lopsinba pamlibase. Asi haiduna mazaibungo chinglembana kuldugi akoibadu koina yengduna asum lakpada migi mapot masai munba gunda khrana mazaibungo chinglembagi lambi thatlami. Kaino nakoina pamlibase. Nupa nasada yawba ayawu makai piramu adu natrabadi nahak mafam si thadokduna chatkiba yaroi. Karigegi nakoida ayawu makai pidawriba musi afau yam saine masada yawu makai mullaga phutasi. Asi haiduna gunda singdu mazaibungo chinglemba tamna changsilaklami. Matamdu Laijinglenbidu mafamdu yoshilaklammi. Mazaibungo chinglemba sarit sarak phana hairabasu gunda singdu kulai paiba amadi masing yambana panabada warami. Madu ubada Laijinglenbidu punariba maraktuda yoshilaklammi. Masinamu karaidagi lakliba nupino magi mathausu natabasida. Chinglembana leisabi karigino nupa mayam punabasida nan yoshilaklibude. Gunda mayam sina phubada siba tare khandana nateng pangbibani mayam changdana netpaga kaubaga tawhalu haibra. Gunda singduna masidi mata amagi leisabini. Asumna mazaibungo chinglembaga Laijinglenbigana gunda mayamdu phudairami. Chinglembana ija nangi namingbu kari kaugi. Lembi kawi ibungidi chinglemba kawi. Laijinglenbi mamingdu tabada tu sungkiba khanghaudi adubu karisu tawdaba saraga chinglembagi mafamda mahak masak lotlami. Asumna wari saduna lakpada Laijinglenbigi manai amana thangnaba lebakna landarakpagi pau tamlami. Kari thangnaba lebakna landarak laiba haujimak thuna lanthengnaba semsau. Asi hairaga Laijinglenbe amadi mazaibungo chinglemba makoi anidu lan soknariba adom tamna praprap chatkirami. Lanbungdu yaurabada mazaibungo chinglemba amadi Laijinglenbi anidu makoi ki ahi ahiba salangi kangnun sizinaduna thangnab leibaki lanmi mayamdu hatlami. Chinglembana ija asi haiduna mazaibungo chinglembadu yeknabagi lami amana Laijinglenbida thangna thingi tawbudu ngaktoklami. Laijinglenbidadi thangduna thilaudre adubu mazaibungo chinglembagi pamum aduda thang aduna thilami. Laijinglenbina ibung Laijinglenbi asi haiduna lanmi aduda mahakna pariba thangsang adu langkhirami. Laijinglenbina langlakliba thangsang aduna lanmi adugi mathabakta lengkhirami. Laijinglenbi asauba amaga loinana yeknabagi lanmi singdu hatpa hauraklammi. Mazaibungo chinglembasu adu mangai makhutu sokna yeknabagi lanmi singdu hatpadi leplamdi. Asumna akanba mawongda lanthengnarabagi tungda yeknabagi lanmi singdu tumna hatlammi. Laijinglenbina ibung nakhutu sokle hidak hapnaba tawsi. Yamna sokpa natida yani deja. Asi haina kumlammi adubu Laijinglenbidu mazaibungo chinglembana haribudu tabida mazaibungo chinglembabu makhoigi lanmi singi pothapam adom tamna jingduna purami. Mafamdu yaurabada Laijinglenbina mani hidak ama lauthoklaga mazaibungo chinglembada pirami. Si asokpaduda asinapsilo. Asi hairamlaga Laijinglenbidu mafamdu thadokduna chatkirami. Mazaibungo chinglembadi Laijinglenbigi matawduda ngakna yengduna lehaurami.
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯨꯏꯗꯦ ꯃꯥꯅ ꯍꯤꯗꯥꯛꯇꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯣꯛꯂꯤꯕ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯞꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯅ "ꯂꯣꯏꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯂꯣꯏꯔꯗꯤ ꯄꯣꯊꯥꯔꯒ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ꯫ ꯀꯥꯏꯗ? ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝꯗ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯦꯡꯂꯦ, ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ ꯆꯠꯂꯣ, ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯔꯁꯤ꯫ ꯃꯖꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯁꯨ ꯂꯩꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯃ ꯂꯩꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯃꯖꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯅ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯀꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯂꯩꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯌꯦꯛꯅꯕꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯅ "ꯃꯖꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯅꯥꯏꯈꯣꯏ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ, ꯃꯖꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯁꯣꯛꯍꯜꯂꯔꯣꯏ"꯫ ꯂꯩꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯅ "ꯂꯥ ꯂꯣꯏꯔꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯊꯨꯡꯂꯒ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯀꯁꯨ ꯇꯧꯔꯗꯅ, ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯥ ꯅꯈꯨꯠꯁꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯅꯔꯣ"꯫ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯅ "ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯉꯥꯏꯈꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯑꯃꯗ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ"꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯖꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯅ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯗ ꯂꯩꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯂꯥꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯅ "ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯤ, ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯂꯨꯗꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏꯗꯧꯕ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ"꯫ "ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ, ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯖꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯁꯦ ꯄꯨꯖꯈ꯭ꯔꯣ"꯫ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯅ "ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯤ, ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯌꯧꯖꯔꯒꯦ"꯫ "ꯉꯥꯏꯈꯣ, ꯅꯊꯋꯥꯏ ꯀꯟꯕꯤꯔꯒ ꯊꯥꯒꯠ ꯋꯥꯍꯩ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯦꯅꯦ"꯫ "ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯟꯕꯤꯕꯒꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ"꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯖꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯗꯨ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯅꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯝꯕꯤ ꯆꯠꯅ ꯆꯠꯅ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯅ ꯃꯖꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯗ ꯋꯥꯍꯪ ꯀꯌꯥ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯅ "ꯊꯦꯝꯕꯨꯡ, ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄꯗꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯨꯝꯅ ꯊꯧ, ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥ ꯑꯝꯇ ꯉꯥꯡꯂꯛꯀꯅꯨ"꯫ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡ ꯃꯖꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯅ ꯆꯩꯕꯗꯨꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯗꯤ ꯂꯥꯟ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯀꯌꯥ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯅ "ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅ? ꯃꯖꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯂꯥꯟ ꯉꯝꯂꯛꯄꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯗꯨꯅ ꯇꯧꯖꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤ"꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯖꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯗꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜꯗ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯒ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯀꯔꯤ, ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕ? ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ"꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯃꯁꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯕꯨ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯁꯨ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯟꯕꯨꯡ ꯌꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯂꯥꯟ ꯂꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯊꯦꯝꯕꯨꯡ, ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯍꯌꯦꯡꯃꯛ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯌꯧꯔꯛꯇꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯈꯣ"꯫ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯅ "ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡ? ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ"꯫ ꯃꯖꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯗꯨ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯗ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕ, ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯑꯩ ꯈꯪꯂꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯃꯅꯤꯡꯒꯤ ꯆꯤꯡꯗꯒꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯕꯅꯤ, ꯃꯁꯤ ꯅꯪ ꯀꯥꯎꯗꯕ ꯐꯩ"꯫ ꯃꯖꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯗꯨ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯅ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯗ ꯅꯣꯜꯂꯨꯛꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯅ "ꯃꯖꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ? ꯏꯁꯨꯛ ꯁꯨꯛꯊꯔꯤꯕꯗꯤ"꯫ "ꯊꯦꯝꯕꯨꯡ, ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯂꯥꯟꯁꯤ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯕꯗꯤ ꯂꯩꯆꯤꯡꯕꯨ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯧꯕꯤꯔꯨꯒꯦ ꯈꯟꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯗꯨ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ"꯫ "ꯃꯖꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯗꯨꯅꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯌꯥꯔꯛꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ"꯫ ꯃꯖꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯗꯨ ꯋꯥꯂ ꯉꯥꯡꯗꯕꯤꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯂꯨꯝꯅ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯗꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯅꯕ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯈꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯟꯃꯤꯅ "ꯐꯒꯅꯤ ꯑꯉꯝꯕ"꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯟꯅꯨ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯐꯤ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯏꯔꯒ ꯀꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯟꯅꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯡꯅ ꯂꯪꯈꯠꯇꯨꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯟꯅꯨ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅ ꯂꯩꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯃꯅꯩ ꯑꯆꯥꯟꯕꯤ ꯇꯝꯐꯥꯒꯤ ꯈꯨꯖꯦꯡꯗ ꯇꯣꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯈꯨꯟꯅꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯀꯤꯔꯤꯕ ꯐꯤ ꯃꯆꯦꯠꯇꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯝꯐꯥ ꯊꯨꯅ ꯈꯨꯟꯅꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗꯒꯤ ꯐꯤ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯈꯨꯟꯅꯨꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯝꯐꯥꯅ "ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯤ, ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯤꯕꯨ ꯍꯌꯦꯡꯃꯛ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯌꯧꯔꯛꯇꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯅꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯈꯣ"꯫ "ꯍꯣꯏ"꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯝꯐꯥ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯣꯛꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯅꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫
Asum tawna laizing lembi lusingduna laimi mayamdu konung mai kai panglaklammi tamphana. Lusingbi ningthona kaurisibu aikhoibu amuk phasingkhradi khamdauba. Phaba ngambagi matik nate aikhoibu kaurise magi kananaba maram leibagini. Asumna sum lakpana makhoi mayamdu konung yausilaklami. Madamduda mazaibungo cinglembana laizing lembi hoi lakpa ngaiduna leibuda thengnerami laizing lembina. Mazaibungo kana ngairino. Nakhoi lakpa ngairini aigi tungilo. Asi haiduna mazaibungo cinglembadu magi sagoldu hau thadan tharoga chatkirami. Laizing lembidi mazaibungo cinglembagi mataudu uraga machi lengdabi khajik noklami. Asumna laizing lembi mahaka loinarakpa laimi mayamdu mazaibungo cinglembagi matung inarami. Cinglembana asida ngyak leramu ai pabungdagi yaba larukigi. Hoi. Mazaibungo cinglembadu mapabungda laizing lembi lakle haina tamlammi maduda ningthau loyumbana masada laizing lembi bu kausilau haina hairami madu tabada mazaibungo cinglembadu laizing lembi bu kaubu thoraklami. Pabungda janglau yare hayoi. Asi haiduna mazaibungo cinglembana laizing lembi bu mapabung ningthaugi manakta pusilami. Laizing lembi ningthau loyumba ubuda kurukuda kullaga kurumlami. Yare isa nupana tambadagi tare. Ichana aigi isa nupagi thawai bu kanbi haiba. Aduna ipani isabu thakatbu phongdokningdana mafam asida kaubani. Ining thawai bungo mazaibungo bu ngaksin baibase nanai khoigi thawni. Isagi wasi tabada peli phare. Gasigidi nakoisu lamsang lakpagi waramlagani aduna pothazaruro. Ningthau loyumbagi wadu tabada laizing lembidu ningthauda nolokna khurumlaga mafamna thadokduna chalkhirami. Nakalamaromdana phamnaibu lukhoidu konungda nangna laimigi lusingbi lakni tabada yamna saurami. Khabana baba kaiginu pabana laimigi lusingbi malakli tabada duk sauribuduwa. Hei apang lusingbi aduna konunggi laimi mayamsigi lusingbi oikrabadi. Aikhoina toriba thabak toram mayamsi apanbu oina loin tawgodoribani. Adu oiragana nupidusu aikhoigi mi oina honarasi. Adu oiradi akaiba kaisu oiraroi. Asi haiduna mapa masadu karina phari haina khanarami asomdana laizing lembidu magi kada prap laklaga magi phamung aduda longni hiptharami. Tamphana lusingbi napidusu honglaga hipayadabra. Tampha nangsidi ngangi adugi saru kaithel chatlaga mana masing khara leirucho. Asi haini khangdana aina mi thakrabani aisu khangi lusingbina atopana thonguma thelukoi chade haiba. Adu phabu ningsingdradi nangdi kari kanani nangna aiga loinareise chahini pasurabani. Asi haiduna makhoi anidu haukiba makhoi anigi punsi singdu ningsingduna wari kaya sanari. Numin adugi numidangda laizing lembi kada sukhanghandana makoki thainagi yum aduda chatlami yum adu koina mi leinadabu oibana iman mantharaduna nabina pungkoi koina horami mirangsu yamna thanglami. Ima baba ngasidi na sahalakli nakoigi laman soidana khumlakani. Asi haiduna laizing lembidu yumdugi aroiba kadu tamna laklami. Kada yaubaga upu masa ama leiribadu singthoklaga upu masadu thamlamba mapadugi ubaktu tapna lauthoklami. Matamduda ubak lauthokhibagi mapaduda makhada kumthanaba dolan ama leirami. Laizing lembi dolangi thak singduda kumthaba horaklami. Asum kumlakpana makha yaurubada asauba ka amagi mayaida lanmigi phizol ama yanduna leirami. Ima kasidagi imagi phizolse nasana setsaragi. Tanjaduda thoibasu mafam aduda tapna changlaklammi. Ta thoiba laizing ta thoibana asida laklibase mi kanasu khanghaudabra. Kanasu khanghaudeda. Asumna makhoi anidu matau karamna lukhoigi mathakta laman khumsigi haina khanarami. Makhoi anisu wa khara tanaraba tungda mayumda pothana bahaiduna hanakhirami. Asumna numit adumasu loikhirami mathangi numitta ningthau loyumbana laizing lembibu lanmigi lusingbi oina haplami. Lukhoina iningthau ibungo kanano karino khangdabi nupi amabu lanmigi lusingbi hapasi lebak asigi asoibu oiroidabra. Lukhoi
ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯒꯅꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯂꯥꯟꯗ ꯍꯩꯁꯤꯡꯂꯕꯤ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯑꯋꯥꯡ ꯊꯪꯕ ꯉꯝꯈꯩꯗ ꯂꯩꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤꯅꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯝꯃꯔꯛ ꯈꯜꯂꯒ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯣꯌꯣꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯍꯨꯀꯨꯝꯗꯨ ꯄꯦꯟꯗꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯂꯩꯖꯤꯡ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯀꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯑꯣ ꯍꯣꯏ ꯊꯣꯏꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯆꯠꯅꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯂꯨꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯄꯨꯜꯂꯝꯃꯤ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯑꯃꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ ꯃꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯗ ꯑꯗꯨꯛ ꯁꯥꯎꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯣꯟꯅꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯥꯎꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯤꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯨꯝꯃꯤꯅꯤ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯕ ꯇꯥꯏ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯂꯨꯈꯣꯏꯒꯤꯗ ꯋꯥ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯇꯧꯕꯒ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯧꯕꯤꯕꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯟꯅꯒꯗꯕ ꯂꯩꯒꯦ ꯊꯣꯏꯅ ꯔꯨꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯤꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯔ ꯁꯨꯝ ꯁꯥꯟꯅꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯅꯕ ꯋꯥ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯩꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯃꯩ ꯍꯧꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯠꯊꯣꯛꯂꯨꯕ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯗꯦ ꯈꯟꯅ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯅꯣꯛꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯑꯩꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯅꯧꯅꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯖꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕꯅ ꯁꯤꯅ ꯐꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯖꯔꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯂꯨꯈꯣꯏꯗ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯃꯤꯅꯝꯕ ꯉꯥꯡꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯈꯪꯗꯕ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯂꯨꯈꯣꯏꯗꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯈꯟꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯂꯨꯈꯣꯏꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯧꯔꯝꯂꯒ ꯂꯩꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯂꯨꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯈꯥꯕꯗꯨ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯑꯅꯥ ꯂꯥꯌꯦꯡꯗ ꯑꯊꯤꯡꯕ ꯊꯝꯕ ꯃꯅꯥ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯃ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯅꯕ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯈꯥꯕꯅ ꯍꯩ ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯇꯥꯕꯨꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛ ꯊꯪꯕꯗꯨ ꯂꯁꯤꯡꯉꯛꯇ ꯊꯝꯃꯨ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯈꯪꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯐꯥꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯣꯏꯃꯨꯅ ꯇꯥꯕꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛꯇꯨ ꯂꯁꯤꯡꯉꯛꯇ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯎꯕꯗ ꯊꯣꯉꯥꯛꯄ ꯑꯃꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯈꯝꯂꯝꯃꯤ ꯍꯩ ꯑꯩ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯣ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯂꯨꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯈꯥꯕꯅꯤꯅꯦ ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯔꯣꯏ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯇꯥꯕꯨꯁꯦ ꯌꯦꯡꯗꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯇꯥꯕꯨꯗꯨ ꯌꯦꯡꯍꯟꯈꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯣꯏꯃꯨꯅ ꯇꯥꯕꯨꯗꯨ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯊꯣꯉꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯊꯣꯉꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯗꯨ ꯆꯠꯀꯦ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯆꯥꯏꯕꯨꯡ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯒ ꯂꯩꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯒ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯧꯔꯒ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯃꯆꯥꯏꯕꯨꯡ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯅ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜꯗꯒꯤ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯊꯗꯨꯅ ꯇꯥꯕꯨꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯂꯩꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ ꯈꯥꯕꯗ ꯎꯁꯤꯠꯇꯅ ꯅꯣꯛꯐꯩ ꯇꯧꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯒ ꯃꯅꯥ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯨꯕꯥꯛꯇ ꯈꯔ ꯍꯥꯞꯂꯒ ꯃꯆꯥꯏꯕꯨꯡ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯗ ꯎꯠꯂꯝꯃꯤ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯅ ꯂꯝꯃꯤꯁꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯨ ꯃꯆꯥꯏꯕꯨꯡ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯈꯔꯅ ꯈꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯕꯨꯁꯤꯡꯗꯨ ꯐꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯗ ꯅꯝꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯗ ꯅꯝꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯤꯗꯨꯀꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯗ ꯅꯝꯁꯤꯟꯕ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯂꯨꯈꯣꯏꯗꯨ ꯃꯩ ꯍꯧꯅ ꯁꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯃ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯊꯕꯛ ꯆꯤꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯎ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯩ ꯂꯨꯈꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯨꯈꯣꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯗ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯟꯗꯥꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ
ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯉꯝꯕꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯐꯪꯂꯕꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯟꯗꯥꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯇꯛꯇꯅ ꯍꯥꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯂꯩꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯨꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯍꯥꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ ꯆꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯥꯔꯒ ꯋꯥꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯉꯥꯡꯕ ꯐꯩ, ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯤ ꯅꯪꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦ꯫ ꯂꯩꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯍꯅꯨꯕ ꯂꯨꯈꯣꯏ, ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯑꯩꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯝꯃꯣꯏꯅꯦ, ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯁꯥꯔꯤꯕꯗꯣ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯀꯤꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯂꯩꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ ꯂꯨꯈꯣꯏ ꯂꯩꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯑꯅꯕꯤ ꯀꯪꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯪ ꯂꯩꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯀꯩꯗꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ? ꯂꯩꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡꯗꯨ ꯂꯨꯈꯣꯏ ꯇꯝꯅ ꯊꯤꯜꯂꯒ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯖꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯁꯨ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ ꯄꯟꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯃꯖꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕ ꯂꯩꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯗ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯨꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯑꯃꯃꯝꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯨꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯃꯖꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯨꯈꯣꯏ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕꯗꯨꯗꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏ ꯍꯅꯨꯕ, ꯆꯦꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯗꯣ ꯀꯥꯟꯅꯔꯣꯏ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯂꯩꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ, ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯟꯕꯤꯕ? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯨꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯉꯛꯁꯝꯗ ꯈꯪꯆꯤꯡ ꯆꯤꯡꯈꯤ꯫ ꯂꯨꯈꯣꯏ ꯃꯉꯛꯁꯝꯗꯒꯤ ꯏ ꯀꯥꯞꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯂꯨꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯗꯨ ꯂꯩꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯖꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯒ ꯂꯩꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫